Sebelum sampai oyana nadian tatuan oyana adaron ma'adu amananti oyana adaron ma'adu amananti dimadimayon giliran abako ma'awe bapitu walalay anna aditunju anemma adi ajari anna aditunju anemma adi ajari dimanyakini. Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah pajunjungan permato laki kepangarang. Alhamdulillah dianjurkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sahandak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi urang kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawah-lawah, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikkan. Bingik judang kih aswang jopi tanah upik yo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai dijongkek kanyo, sainggo menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari ateh, urang lah jajok akuliam. Itu cilako perempuan nak. Jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kamari maradai bapalun awan mabega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknyo meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sayo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan tersimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalin dapik batarawang wasolam suji samu jarang alui nembagai banang puto. Tapi katoilah nak laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sase sepatuang singgah tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niat salah perangai jaik menyesok darah dalam tubuh mencucuk isi utak banak langkarangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuannya lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyamun sulit mato menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua sembah kida rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah rusana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jonan lai matu duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kandung kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu. Badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala. Lunak lambui saja bawaan.
Masuk keluar baku tiko tabangnya agak-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Di duanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami, hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang, terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak lakilah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sakarat itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tandu baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditanam. Tando lah gadang nan dilambuak bersyukur segala baku. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekayaan lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoi dione masapa jagarlan sora ajo sora yane ma kajadi buhur sora ajo sora kajadi buhur ibu rombongan ma oi di alaman pangkala manyonsong yo carano pangkala manyonsong oi yo carano ale etarapa anema etangaruma sanala tiati si pangkalan sanala tiati si pangkalan Allah tadanga yo maksambala menyamba pangkala meminta ekarilan pangkala meminta ekarilan. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpu-umpu tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekaryaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pupunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Batolai, jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersingik di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kagunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabui rundiang lah nak ke tangah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam adek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berbatia? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada alek kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih, lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercatang.
Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah deba itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Biak di sepokok si pangkalan arun nentaragak nentakanan nantai si isi jati tekilan-kilan di mato. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi penitan cakung. Yo itu benar. Singkik saja kaya menyemak. Rancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bertanantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sakian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hamba tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh kan nek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah baginda Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah malahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nang tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan je santun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Jo simbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong jo lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati kok nyok kurang. Jo salam gawa ambo japuk jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahim. Kata adat kata pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janih langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo. Kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kenan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu. Talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jopinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jobailia jaleh bau juang jo bapangka. Basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman taro. Tali kan mak. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setempat batik. Enggan itu dulu. Batanun kulindan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknyo. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanyo. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab deba itu. Lariak kepada badan ambu ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juo. Laki petuah mamak juo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang.
Bagoncang bumi jo langit berombak lawit sailan berkumpul karang katapi. Kok karam mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato diselau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yulah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah dua jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang. Kok gadang nang kurangan bak. Indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawam maisi. Kan begitu bunyi perundingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasanya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Maknya mak patia. Ambo. Adok ke kami pulau kini urang nan duduk saedaran alik entagak sapi matang. Dek pacampu tuo jo mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautangkan. Takirai jalan ka masuk, takirah lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami panuh-panuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibatih rundiang tentang nangko Ustaz. Rancak mana?